Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 4, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CNDF in an sungtel ralkap an that lo. Mino pawl rittheih si pe in an that. Ceuphio khuapi khualtlawng pawl an hrantang. Thailand in raltlan hnaṭuan an pekmi an nemhnget. England ram ah misual an kap that. Gaza ih ai in phur lawng an kai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CNDF in an sungtel ralkap an that lo. Chin National Defence Force, CNDF ralkap pakhat cu hremnak ruangah a thimi si loin damlo ruangih a thimi a si, tin CNDF ṭuanvo neitu hnenin theih a si. Hmunram sung thuthang pawl le social media cahmai hrekkhat ah a tlansuaktu ralkap pahnih an kai sal ih CNDF pawl ih hremnak ruangah ralkap pakhat cu a nunnak liam tin an ngan. A thimi ralkap pakhat hi a tlantu ralkap pawl an si lo vekin hrem ruangih thi khal a si lo, damlo ruangih thi a si thu CNDF ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Atu ih a thimi pa hi training tlantu ralkap a si lo, training sungah a takthak an suak ih sivai thawn tuamhlawm rero laitu a si. Nauhak ti cu si ṭha tein a ei duh lo, hremnak kan lo pe ding ti lawngah a ei ih a takthak an besia, tiah a sim. CNDF training ah sivai kan daihdan awk lo ruangah takthak neitu ralkap hi a sungkua pawl hnenah kan kuat ih an tuamhlawm thla hnih hnuah a thimi a si. Training tuahnak ah ṭulzat sivai a um lo ruangah inn ah kan tlunter. Inn ah sivai thawn an tuamhlawm rero lai thla hnih hrawngah a thi tin kan thei. Kan zumnak ahcun a hma ah septic a lut si ding. Nunnak liamtu Tawk Lian Thang ruak vuinak khalah CNO lam cun bomnak an pe ti khal kan thei. A hriamhma pawl zoh tik khalah vuakvelnak pakhat hmanh a um lo, tiah CNDF ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Mino pawl rittheih si pe in an that. Thuneihnak latu ralhrang pawl ih an fehpimi Pyithu Sit dan le dun telin ralkap si dingin lo thei lo ih an kaihmi mino pawl cu rittheih si an hmanter ih rittheih si an cuai hnuah ralhmai hmun tinkim ah an kuat ih hmaisa bik ih thi dingah thupek an suah, tiah National Unity Government, NUG, EROS le dothlengnak tuahtu lam cun an sim. Dothlengnak mipi ralkap pawl ih thiamfai ruangah ralkap thazaang a malmi ralhrang pawl cun Myanmar ram pumhuap ah duhtawk in raldonak vanzam thawn bom an thlak vekin leilam ih operation an fehpi hmanah lo thei lo ih mino an kaihmi pawl cu ralhmai ah thi hmaisa bik dingin thupek an suah, tiah mipi ralkap kut sung ih pe awtu ralhrang sungtel mi pakhat cun dothlengnak tuahtu pawl hnenah a sim. Hi thil cangmi hi Kayin, Shan, Yakhai, Kachin le Sakai hmunram ih do awknak ah hmuh ding an tam. Lo thei lo ih an kaihmi mino pawl khal rittheih si cuai thluh dingin an tuah, tiah NUG Prime Minister zung ih thuphuangtu U Ne Bung Lat cun a sim. Curuangah lo thei lo ih kaihkhih tong mino pawl dinhmun in rittheih si hmangin ralhmai ah thi cop ding ih kuat tongtu si lo dingin a ngahmi lamzin hawl in mipi ralkap pawl hnenah a ranglam in kom thluh dingah kan lo forhfial duh ngaingai a si, tin U Ne Bung Lat cun October ni 1 sun ih an tuahmi ramsung ramleng mipi thuruah relnak ah a rak sim. Ralhrang pawl cu hmun tinkim rori ral an sun ruangah hmunram um mipi pawl cu zianghman a san um loin an kaih ih ralphaw ih an hman vekin an kuthnuai ralkap pawl khal rittheih si pe in ral an doter ruangah ralhrang ih kaihkhih tong lo dingah ralring zet ih kan um a ṭul. Cuih tlunah thuhla a phunphun ruangah le lamzin a phunphun hmangin lo thei lo ih kaihkhih tong mino pawl dinhmun in nan umnak kiang nai bik ih dothlengnak tuahtu pawl hnenah ralthuam thlah in a ranglam in pe aw dingah kan lo forhfial duh ngaingai a si, tin KNU, EROS le dothlengnak tuahtu pawl kom dangdang pawl cun forhfialnak an nei. Tufang ah thuneihnak latu ralhrang commission lam cun kumkim hrih lo mino siseh, kumkim cia zotu mino pawl cu khuitawk hmun le ram ziangtik caan ti um loin mi an kaih rero vekin ralhrang pawl ih an fehpimi Pyithu Sit training khal a ṭum 17nak tiang an thleng ih mino an kaih tharmi pawl cu ralhmai hmun tinkim ah an kuat, tiah National Unity Government, NUG cun an sim. Ceuphio khuapi ih khualtlawng pawl an hrantang. Yangon, Sittwe ihsin Ceuphio ah kan thleng ih Ceuphio ihsin kan suahsemnak khua le ram feh dingah ṭhokhansa kan lak ih Ceuphio Lawaka zungin ṭhokhansa pakhat ah Kawlram tangka ting 3 in dil. Tufang Ceuphio khuasungah kilhimnak timi cu mawhpuh ah hmangin Yangon, Sittwe ihsin a ra thlengtu khualtlawng pawl cu ralhrang pawl in khualtlawn theinak in pek duh lo ruangah khualtlawng minung 100 tlun cu Kyaukphyu khuapi ah kan tang. A liamcia thlakhat hrawngah khan Yangon ihsin Kyaukphyu ah kan thleng ih kan khua le ram ih tlung dingah Lawaka zungah ṭhokhansa lak ding an hngak thu kum 41 hrawng a simi mipa pakhat in Western News ah a sim. Kyaukphyu Lawaka zungah kanmai hmunram thlen theinak ding hrang Lawaka zung ih ṭhokhansa ca pakhat ngah theinak dingah tangka ting 3 kan pe. Kanmah hnen ih tlung ve dingmi pawl khal nikhat hnu nikhat ṭhokhansa ngah ding ih a hngaktu hi minung zatel kan um zo. Lawaka zung ih cangantu nu in ting 3 in dil. Hrekkhat cu ting 3 hnuai petu khal an um. Ngah rang deuh duhtu pawl cun tangka tam deuh pek an fial. Yakhai ram tin ah feh dingin Yangon le Sittwe ih vanzam ihsin kan ra thleng cio ih ralhrang pawl in feh in sian lo ruangah Kyaukphyu khuapi sungah kan tangmi a si. Midang khualtlawngtu pawl khal a thlaluan lai tangmi an um. Hrekkhat cu a liamcia August thla le September thla thawk khan Kyaukphyu khuapi ih thleng an um zo. Ralhrang pawl in feh in sian lo ruangah Kyaukphyu khuapi ih an um thu nunau pakhat in a rel. Keimah khal Kyaukphyu ih ka thlen hi thlakhat lai a luan zo. Ka umnak hmunram ih feh thei dingah Lawaka zungah ca ka theh lut. Atu tiang ka ngah thei hrih lo. Keimah pakhat lawng ka si lo. Midang tam zet pawl khal an pe duh lo. Kanmah pawl hi Yangon ah kan kir sal ding maw? Asilole Kyaukphyu ah ha kan um ding? Yangon kir sal ding cun feh sukso man a tam tuk fawn si. Yakhai ram ih rat hi ramdang ah visa thawn feh vek a si ko. Hi lamah acozah AA pawl ih siannak thawn kan feh. Thungaite cun mipi pawl hnangam tein um hai seh ti kan duh. Atu cu harsatnak a phunphun kan tong. Khuapi sung khuitawk hmun hman thleng thei loin inn kharkhum tikah kan tuar ngaingai, tiin a sim. AA le ralhrang kawngsil do awknak ruangah ralhrang pawl in lamzinpi fehnak zin le tizin pawl an phit thluh ruangah khualtlawng pawl cu Yangon le Sittwe in an khua le ram tlung dingah an feh hai. Ṭhokhansa lak ding khalah Kyaukphyu khuapi ih Lawaka zungah ca pakhat ngahnak ding hrang tangka ting 3 kan pe ih zarhkhat ah minung 100 lawng an feh siang. Tufang feh sukso siannak an pek duh lo hi zarh li lai a si zo. Kyaukphyu khuapi ah nikhat ah vanzam vei thum ihsin vei li tiang a ṭum ih vanzam pakhat ah minung 50 an tel. Cuih khualtlawngtu pawl cu Kyaukphyu khuapi khuitawk hmun khalah feh an siang hai lo, tiah Kyaukphyu tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang pawl in Kyaukphyu ihsin in feh sian a si len Kyaukphyu khuapi ihsin Arakan Army, AA controlnak hmunram sung fehnak dingah lawngsa man cu hmunkhat hnu hmunkhat pek a ṭul. Kyaukphyu ihsin kan suahsemnak hmunram ih thleng theinak ding hrang zintluan ah zankhat hnu zankhat kan riak ih cuih khualtlawnnak dingah lawngsa man ting 150,000 ihsin ting 2 tiang kan pe. Yangon le Sittwe ihsin kan ram thleng tiang puaisa hmang ih kan feh a si len ting 20 ihsin ting 25 kan cem. Hrekkhat cu puaisa tel loin an feh ih tangka tam zet an cemmi hleiah ṭhokhansa ngah thei dingin a thla lai rei an hngak. Yakhai ram sungah vanzam fehnak hmun nga a um nain Tanṭuai le An peng ih a ummi vanzam fehnak pawl cu Arakan Army, AA in an controlmi a si ruangah feh sukso an kham. Ralhrang kawngsil pawl in Yangon, Sittwe, Kyaukphyu le Manawng lamah nitin in vanzam an fehter, tiah khualtlawngtu pawl cun an sim. Thailand in raltlan hnaṭuan an pekmi an nemhnget. Ramri um raltlan camp pakua ih a umtu Myanmar raltlan pawl cu dan vekin Thailand ram in kum khat sung hnaṭuan theinak pek an si ding, tiah Prime Minister Anutin in October ni 1 ah a sim. October ni 1 in thawk Myanmar raltlantu pawl cu an umnak camp lengah kum khat sung hnaṭuan theinak thupek an si zo, tiin a sim bet. Thailand ram cun mah minungpi zawnruahnak dan pawl an thlun ih upadi thluntu raltlan harsa pawl hrangah caan ṭha kan onsak. Hi biakhiami a cohlang lotu pawl hrangah dan pawl kan ṭhum cuang lo ding, hnaṭuantu kan mal lo timi kanmah thawn buainak a suakmi ram hnenah thuthannak a si, tiin Anutin cun Cambodia ram sawhkhih in a sim. Hnaṭuan neitu pawl in Myanmar raltlan harsa pawl cu Labour upadi dan in welfare le fund kan pek hai ding, tiin thu a tiam hai. Hna a ṭuantu raltlan pawl cu dan vek tein hnaṭuantu an si ruangah dan le dun hnuai ah kan humhim ding. Ramkulh pali sungah a ummi Myanmar raltlan camp pakua ih raltlan pawl cu Thailand saklam, a laifang le nisuahnak lam peng 43 ah hnaṭuan dingin thupek an si, tiah a sim fiang. Hnaṭuannak minister zung ih an sim dan vek a si len hna a ṭuan theitu raltlan pawl hi minung 42,601 an si ih, Ṭas ramkulh ah camp pathum, Mae Hong Son ramṭhen ah camp pali, Kanchanaburi, Ratchaburi ramṭhen ah camp pakhat ciar an um, tiah Bangkok Post in an tarlang. England ram ah misual an kap that. England ram Manchester khuapi ah Jew community in an ni sunglawi puai an hman lai ah meithal pakhat in luhcilh ih a do hai hnu nazi car sungah palik pawl in an kap that. Hi misual pa hi Syria ram suak UK mi kum 35 hrawng El Sami a si. Hi pa hin Hetonpak Hebrew Pathian biaknak tlawngleng ih ummi miburpi pawl cu mawṭaw in a park hai hnuah zin ih feh suksotu pawl khal nam thawn a dawt sal. Palik pawl cun El Sami thawn kum 30 hrawng a simi mipa pahnih le kum 60 kiangkap a simi nunau pakhat khal an kai. Manchester palik pawl cun rapthlak za sual tuahnak, tuah ding ih timtuahnak le forhfialnak tin a phunphun ih an ringhelmi pawl an kai hai, tiin an sim. A thitu pawl sungah Judah miphun pahnih an si ih a dang pathum pawl in hriamhma besia zet an ngah ruangah sizung ah tuamhlawm rero lai an si. Hi thil thlengmi hi dan buarternak a si, tiah palik pawl ih an simmi cu AFP in an tarlang. Gaza ih ei in phur lawng an kai. Gaza khuapi sung ih ei in ding nei nawn lo le harsa pawl hrang bomnak petu pawl in lawng thawn ei in an phursakmi cu Israel ralkap pawl in an rak kai. Israel ralkap pawl ih an kaihmi sungah Sweden ram ih boruak tahtu Greta Thunberg tel in mi hrekkhat khal an tel. Global Sumud Flotilla, GSF lawng hrekkhat pawl cu kan rak kham ih kilhimnak hmun pakhat a simi Israel lawng colhnak hmun pakhat ah kan hruai sawn, tiah Israel ram Prime Minister Benjamin cun a sim. Hi thu ah GSF pawlkom pawl cun minung nunnak ruat in bomnak pe ding ih kan phurhmi ei in pawl in khamsakmi parah kan lungawi lo. Dan le dun thawn khal a kaih aw lo. Ral pakhat vekin in ruat ih dik lo zet in in kaihmi a si. Tu vekin lamzin in khamtu le mipi hrekkhat a kaitu Israel acozah pawl hin Gaza khuapi sung ih um Palestine mipi pawl ei in ding an neih nawn lonak ding, tihal rilrawng ih an ret theinak ding le hmunram zate ih luah thluh an tum ruangah tu vekin kan parih hmalaknak an neihmi a si. Minung nunnak ruat in bomnak kan pekmi Gaza khuapi sung ih an thlen thei a si le Israel acozah pawl ih ruahdan ahcun Gaza hmunram an control mi an sun thluh ding an phang. Curuangah minung nunnak ruat in ei in kan phurhmi in khamsak hrimnak a si. Israel ralkap pawl in nisa zet ih do awknak an fehpi ruangah ei in ding nei nawn lo, rilrawn tuar in nikhat hnu nikhat nunnak liamtu Gaza khuapi sung ih Palestine mipi pawl hrangah kannih lawng pawlkom pawl cun minung nunnak ruat in bomnak pek dingmi thilri a ri lam 5500 kan phur. Kannih bomnak petu pawlkom pawl cun Israel ralkap pawl ih lamzin an phihnak ihsin khal kan feh lo. Lamzin an onnak hmun ihsin kan feh. Gaza khuapi sung ih miharsa pawl bawm thei dingah 2025 kum thawk lam ihsin pawlkom kan rak din. GSF lawng pawlkom ah hin leitlun ram 44 tlun minung 500 tlun pawl khal kan tel ih leitlun thuanthu ah pi cang bik mipi pawl hnen ih bomnak petu pawlkom kan si, tiah GSF lam cun an sim. Gaza ram sung thleng thei ding ih feh GSF lawng pawlkom pawl cun dan le dun an pahbal ruangah Greta Thunberg le a rualpi hrekkhat khal kan kai, tiin Israel ram Prime Minister khal in a rak sim. Video pakhat ih an langtermi ahcun Greta Thunberg cu Israel ralkap lawng parah hmuh a si. Gaza khuapi thawn tilamzin peng 70 tluk ih hlatnak ah GSF lawng pawl an kai. Israel ralkap pawl in hi bomnak petu pawl lawng rak kham hlah hai sehla October ni 2 zan lamah Gaza khuapi thleng ding an si. Leitlun hmun tinkim ih cangvaihnak tuahtu pawl khal Gaza khuapi sung ih harsa pawl bawm dingah lawng thawn bomnak phurtu hrekkhat pawl cu June thla le July thla ah Israel ralkap pawl in an rak kai dah zo, tiah Reuters thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.